yn Penrhyndeudraeth dyn heddiw, ar safle Hafod Lon newydd. Cwmni lleol dyn ni o ochrau Gaernarfon, Celtic Heritage. Mae gennym ni 10 o hogiau wedi bod yn gweithio ar y safle yma ers mis Gorffennaf. Martin Roberts o gwmni AER Cymru. Da ni wedi bod yma dechrau mis Tachwedd. Mae pawb sgynnon ni yn lleol. Da ni'n cyflogi 5 ychwanegol ar y safle yma. Yn ogystal ar 10 sgynnon ni yn barhaol. Gynnon ni 1 prentice a gynnon ni 1 bachgen sy'n mynd i ddechrau ar ei profiad gwaith mewn rhyw 2 wsos yma. Mae gynnon ni 1 apprentice yn gweithio ar y safle a gobeithio fyddai'n arall ymlaen cyn bo hir hefyd erbyn ni orffen y contract yma gobeithio yn y mis nesaf. Fel cyngor, da ni'n gwneud gymaint ag y medrwn ni drio sicrhau bod cwmnïau o Wynedd yn gallu elwa o gytundebau lefel uchel gyda'r cyngor. Tra bod rheola ddim yn caniatáu'r cyngor fyny fod cwmnïau Wynedd yn cael cytundebau, rydyn ni'n gallu gwneud pethau fel rhoi cymala yn y cytundeb sydd yn gwneud hi'n haws i gwmnïau cael y cyfle i elwa a elwa fel is-gontractwyr. Mae'n gret i ni fel cwmni fod yn lleol, llai o waith trafeilio, mae'r hogiau'n hapus i fod ar stepan drws. Ydy, ffantastig o. Mae'n ofnadwy o braf, enwedig efo'r amser dyn ni fod yma, dyn ni fod yma ers dipyn go lew. So mae'n braf iawn cael gweithio agos i adra, a mae hogiau wrth i bodd i ddweud gwir. Braf gweld bod nifer o gwmnïau lleol yn cael gwaith ar y cytundebau sylweddol yma sydd werth dros 11 miliwn.